Cadochi Kock, cu deporte. E cosnan ta sigui bruha den FIFA. Awe FIFA ta bisa cu den ultimo 5 aña Blatter, Valcke y Kattner a parti 80 miyon dollar den un esfuerso coordina pa enrikecimento personal. Asina FIFA a declara awe. Federacion Internacional di Futbol, esta FIFA, a indica ademas cu nan a informa husticia di Suiza y nan lo comparti tur dato cu husticia Americano. Asina ta, e bala di corupcion ta sigui lora. Dirigentenan, wanta duro. Y nos hobennan di forma seleccion di ping-pong ta sigui cu un programa di training. E hobennan di U18 cu tin cu bay competi den campeonato panamericano ta sigui cu un training practicamente tur dia. Y coach Rudy Raga ta mira cosnan positivo. Preparacion nos ta sigui duro, danki al Comite Olimpico tambe cu nan tambe pa haci test fisico y di habilidad. Y nos ta sigui cu e programa, hasta unda muchanan por yega di U18. Di Panamericano. Sigui manera cu ta programa? Manera ta programa. Tin dianan cu nan tin un tiki mas trabou, extra trabou di o diamars cu nan tin competencia nacional y nan ta bin un tiki mas laat, cu diarazon ta un tiki mas suave. Pero tin otro dia cu ta hopi duro, como dia viernes y dia sabra, cu nan tin un tiki mas liber di scol. Sabi cu ta aki ta e ultimo dianan di scol, nan tin proefwerk, nan tin tur e cosnan. E test di Comite Olimpico, bo a keda satisfecho cu ne? Si, nos a keda satisfecho cu ne. Na ta den e limite di Comite Olimpico. El a bay bon. El a bay bon. Mi a comprende cu e Federacion Internacional di Ping Pong tin un protesta di un bala cu ta wordo usa? Si, nos tin mas o menos un 2 aña, nos ta probando e bala di plastic, un tiki mas grandi, un tiki mas pisa, pero e bala ta kibra hopi lihe, ta hopi caro. Y tin hopi comite di hungador internacional cu nan ta protesta e bala. Por ta cu nan ta cambia otro bes pa celuloide, pero Federacion Internacional no kier, pasobra ta un inflamable, ta dificil pa hiba pa otro pais nan, y esey ta e causante di cu no no ta usa ainda. Y aki na Aruba ta mira e diferencia, ta sinti e diferencia den e bala nan? Ta hopi diferente, hopi diferente. Nos por train cu bala di 40 mm di celuloide, ta dura hopi mas largo pa train. Cu bala di plastic, bo ta dura 3 dia, 4 dia, ta kibra caba. Kibra caba. Si, tin biaha cu hungador di un tiki di nivel, nan ta train cu un bala un dia, nan ta kibra y ta hopi cara. Si. Y ta un obligacion di Federacion Internacional di Ping Pong cu tin cu usa bala ey? Si, ta un regla, ta un obligacion. Nos ta sigui protesta pa e bala nan ta mehora un tiki e calidad por pone e dos material por ta cu esta combinacion por bira mihor. Pero di berdad cu nos a purba sin rand, cu rand, e ta bira imposibel. E ta costa basta placa. Basta placa. Pero Rudy, te awor aki bo ta mira otro cos den caminda positivo pa nos dos seleccion, U15 y U18. U18, si, nos ta mira positivo. U15, lamentablemente, nos ta bay viaha pa Santo Domingo. Problema di scol. Scol ta hopi streng cu esey, no, nos ta bay dedica pa e Panamericano. E parti di scol, un problema cu U15 no lo bay busca clasificacion. No tanto e parti di scol, pero tambe ta e parti di mucha nan sali hopi bon, mayor ta hopi streng esey tambe. Y nos mester elimina e parti ey. E U18 si ta siguiendo bon. Ta siguiendo. Aruba Bank ta recorda Aruba completo cu falta solamente 63 dia pa apertura di Weganan Olimpico. Franci? 6-3. 6-3, caba. Oh, bon. Hopi lihe. Cadochi, un fin di siman completamente yena pa locual cu ta actividad deportivo. Si, tin basta fin di deporte siman cu hopi ta papia di futbol, 2 dia, tin softball, tambe ta cuminsa tin weganan di volleyball, kiermen tin basta actividad di deporte fin di siman. Y nos colega Ronnie a core su di 4 dia. No, mi kier avisa. El a caba na bida, mas nos ta bisa, hopi energia, mas. Pero dialuna nos ta conta mas con bay, pero aki ta conversa tambe cu nos. Awe hopi hende bay happy hour, pero di otro forma. No ta happy coriendo.